Mengecek kondisi burung berdasarkan air minum ya. Kalau kondisinya seperti ini, kotor, itu menandakan burung sedang mempunyai anakan atau sedang melakukan loloh anak ya. Terus kalau seperti ini, berarti ini belum mempunyai anakan. Jadi perbedaannya jelas ya. Terus pakan apa yang kita sediakan? Ini kita pakai sistem kering, pakai fur ayam, dan sistem basah, pakai jagung muda. Terus yang bagus pakai apa mas? Kalau saya dua-duanya. Karena apa? Enggak semua burung itu suka jagung dan enggak semua burung itu suka fur. Tujuan saya pakai dua-duanya itu biar burung itu alami memilih sendiri. Dia meloloh anak-annya sukanya yang mana. Yang penting kita tujuannya tetap panen ya. Ini anaknya 3. Mudah-mudahan bermanfaat. Selamat siang.